Mimi malu bang omban itu. Konyo ya nak wani nek misi tabio. Ada misi tabio, ada misi cobek. Ibu nih kena. Ibu nih. Makan si ibu juga. Ba masih ram ibu nih. Coba. Ringu dia anak konang gitu. Aduh ya namanya bagus nih saja nih. Sajome aduh bagus. Bi nyelenging matane. Pengaksian nih enak sing. Bilaran nyala. Penyengat nih. Gitu. Inang-inang dek, inang-inang. Aduh. Bisa ngomong me. Janeng putri ayu ngijang ceneng ajuma. Duak memang gendeng. Saja, tuh sing ceneng putri ayu gendeng nak lolo tuh. Nak lanang itu tuh. Apa ya nek cocon? Aduh. Nek. Sar, tembus Sar. Sasaden. Ya jangan Mimi masih gitu. Sasaden. Kemudian nyolong gitu. Bapo Joko. Sing jangan sadeng wareh itu dua gong. Sasadeng me. Aduh Sar. Oh. Somah nih somah. Banyak pedaduanan kanggo jebet deh. Bele jang. Cisenang masa dia bapak nih gitu. Nasi Tadi dia bapaknya itu. Nah. Yang sing ada bapak. Dadi. Aduh ya namun ading gisiang dogan biune gitu aturin nah. Meme mau gendeng putri jeneng Ayu. Bisa beli kan? Aduh. Bibi Anu. Oh gitu. Banyak lagu zaman jani tuwut nih zaman jani gede. Bibi anu Lamun payu luas manyus. Teka kantak biyo suya kono suwi. Adeng nak enggak kesiap. Nah. Bibi anu lamun payu luas manyus. Antange tekakan. Oh. Maning. Ini jangan mah, kau biu. Woi. nyoba. Ini dah dua gong. Nyoba biu bla. Pebio mau blab. Kebus. Kacing ama. Cok nyoba, jangan apa sing. Tadi gitu. Aturan nih dah. Bibi anu lamun payu luas manyus. Antang ada celap non. Lah. Saya bawa kau pesuang cang masuk ya. Biu black non. Kalau aja gede biu cedik lo. Iya ngawa emang. Bibi anu lamun payu luas manyus. Anteng. Dia celap non. Aduh. Ajas ngambil. Ye, tuh buang atau ini dari bagong alit. Kangwang lat nih bang. Ye, sing tadi. Mungkin naik jeni. Sing tadi. Cikep ya. Beli kang. Nah, beli gangsar. Bibi anu lamun payu luas manyus. Kuno tuh. Gedeng zaman bolong 4. Kuno. Mana kengken pang modern. Pangan modern pang zaman jani tuwutnya ratu zaman bolong ratu. Yon. Mana gendengannya modern kengken. Maeng saja. Sambelang beli pang. Oh, indang pasti nangis nak. Aku anak Indonesia, sehat dan kuat, sama mama mabuk. Mari makan sate api. Gendengan apa dengan gitu? Sehat, kuat. Apa be? Rajinlah belajar, sehat dan kuat. Aku anak Indonesia. Beli ngitungan. Nyajangsan deh. Cara nyabatang lo bongkar. Encah ngo, panas encah nih. Teng kejut sih jang. Kentuk. Sar. Aku anak Indonesia. Sehat dan Aduh, nawang doge gendengan. Angkat sing nangis nak alit. Meme. Sebang dogan ke gitu. Siram lu meme. Alah, pedap-pedap. Biasa Sudah dia muncul. aja. Meme. Lawan ya lo, Ren. Kawan murid. Mai, Lan. mana? Hijau.
kayak ngale selah. Ngaja dhuwur Bang Biu ada do kemunik. Lip Hasan. Aduh, bagus nih denake alit tuh. Ih, tuh. Yen prorai ni dene nyen juang. Ajene. Kawang ajene. Nyen kate. Oh, enggak aja perkembangannya. Oh, ajen Biu aja. Ajen cing mah Biu do dhuwur. Nih, mongke kerang Bang Biu sing nyak leher. Sing nyak leher oh. Ibu rawat tuh. Sar. Wow. Yen jang noleh na alit tuh. Ya, bingung jang. Anang Bingung. bingung. Beli. Coba aja lekta. Bo. Prarain jak persis cara jang tuh. Sombong saja apa nih? Sing tak yang masulo di banyu berak kang masulo nah. Pidan cak jenis nak ini boh. Nyen orang keto. Iya salah ban ngesop karbet pidan kini rabi. Mone goban besar. Iya. Yen proraine persis ramuan ini yen carman itu aksi toli Oh. carmane Cara nyen li. kulit cang Kadang gitu. Kulit alu. Yang dia mones saja bagus sih deh. Nyen menoren ibu ngajumak sejawaning mulai ibu. Nah ibu ngelahi dewa, sing ada sing man itu masa kayu nih. Dong de ngambul. Sar. masa Pidan ya sing yani ulah-ulah ha. Wih. Abot kau lah. Dan ulah kenten pengengal dur kenten. Kan kita bantu. Manis je paman. Yang lu manis. Makanya kan kok. nyak sing aku jelek Kau ada pengidian ibu marap kapining ragani dewa. Doneng dewa nyangsan dur. Sing dari dewa nakal. Sing dari noten nak cerik-cerik ni nakal nih. ane sedang pelajarin mungkin mesosolahan punika pelajarin mungkin tengen Megending, begening ngigal. Menyen atur nguroke nigal beli bisa nigal beli. Iya. Yo, guru tari. Oh, Isen tawang sajan bisa nigal. Ye, tari kebiar duduk panji seberang nyen ngajin. Oh, beli ngajen dong. Sap. Buktikan, survei membuktikan. Iya, Coba kengken. ipun di tataman tetap latih ngidai lagu. Jadi bisa ngigal baris dan lain sebagainya. Buktian kok. Nang tegarang Nek, dengang nek, saja nek, kepisah cipi nih tu, dewa Pak. ini. Neurin cibi itu agamnya kengken apa? Kan ampun eling. Puniling. Puneling. Nyeledet pangklunge. Nyeledet kene malu kiri. Kiri, Kan tengah kanan. ke kanan. Yen ada nak bajang kenyir. Nih, do Yan. atur ngene ketok-ketok nalek. Perlu nih. Seniman harus menunjukkan senyum yang manis. Nah, iya, Nyebang pergino kata nyen menak. Yen to cocok mula. Harus senyum. Yang ada idadong ngemu makung ngedesem. Cepat alihkan pandangan. Tak asal dadong itu pak. Nah, tuh, Oke. yang diseledet. Diseldet. Oh, yang di tangan. Yang di tangan. Gini kan angkat tangan kiri malu. Oh, tangan. Tangan kanan pang pegang dek tangan kiri. Angkat batis kanan. Kanan. Angkat batis kiri. Gelebok boh. Do cepok kok ngangkat. Iya, mau genti. Tuh kayaknya agama. Coba agam. Agam. Iya. Nah, Nah pernah. Melana nasi. akur bae. Nasi. Ini tadi guru didingin.
Nyen dadi guru. Ci tidak boleh ikut campur. Cak sing nepuk cak prorain itu sing tepuk cak wong luwung. Nyen dadi guru dini nyen. Kita memberikan yang terbaik pada anak dari kecil. Pengda bos pelih salah didik oleh jenek benan gede apa sih karuan tak? Oke. Sedini mungkin tanamkan yang positif gitu man. Ya, ulang lagi. Jangan dengar gangsar itu jelek. Igal apa nih paman? Baris. Baris. Oh, Aduh, baris. bravo, silakan. Apa itu? Ibu balik nak beli? Terus balik. Senyum, senyum. Nah udah. Jepang. Cepat pandai. Ah, Marah dua. murid SD. Aduh. Ya menikah napi. Kira ngajak-ngajak pada kandu ini apa ya menikah? Paman. Yen kene dia saja dua paman ngurukang piana gelah suk semua pesan gelah. Pangtan nalit kan kenten ibune perlu ajin dia. Agen mudian tuh agen mudian. Kau Hah? Igal cara dijauh tuh gitu. Apa tuh? apa ya Apa kelajin, Pal? Apa ya lek? Sing dadi pragat igangsar apa ale kemu ya? Apa ya lek kamu. Weh. Sing tadi sementara kene nak sedang kene bapak sing tadi mati malu po. Tulah hidup tak senyirin gitu kena Sing bawa. Kanji bapak enak. Sing sementara gitu maksudnya sementara. Nyen mati malu nyen hidup cuk ben gitu. Jok Jangan kayak biasa. ibunya tuh pemekas jani sing dadi mau pitung wong dogen. Kengken. Benyap seduk bahasa kengken penadine. Abet sih bajen cingigal nakali. Men. Dadwo lantas jani pangidang patut nuntut ilmu mesekolah rajin-rajin. Anak mulo suka tadi jelemo sing gitu. Tulah ci. Sing Adaan bapoi suka. oke. Nanti weh, orang senadi gitu kena dua. Dong nyaman adaan anak muler ruwet. Maro kamu yang gitu. Bade kang nyatulan ke dini pragatan yang salang bobotne. Lalalan mana. Kiwala adeng-adeng nih. Cara raus pekak ceneng ibusan. Di kondene ceneng belajar di sekolah subuh masih ceneng belajar ngigal. Kiwala pengidian ibu marap kapining ceneng. Mapan ceneng subuh dua radane ne jani. Ada bebang ibu kapining ceneng. Kiwala melangang kon sing dadi langang ning. Oh, mau pico bangkung. Bungkung. Dini malu ngajak pekak cenengi kalian ibu malunya. Sayang, iya ngamun tuh petekat ibune. Pemekas jani apaan sih juru mana nakale? Man. Kengken patut limakan pepelajaran apa gue nigal-nigalane panglestari seni budaya. Sesidan bandit yang nyen ngatur itu. Ngana-nana lalalan begini. Kira.
Angin pengupo jiwa umbi-umbian. Napi yo kulih antuk mau boros. Wenten kekir angin ulam. Makin telas hari sulame. Menjani kenapa mana ingin? Mau buru jo malih wawani. Darah malih. Nah yang gitu ambilang meslian masih pas gini. Ini. Mare rasangtis. Rasangtisnya sapun nampek roras di mana? Ya gitu ben lalu rumah. Nah, makin ten makel senjata. Kemudian ya nih. Jok timpuk dipun tubar. Nah jani kene. Jani itu gua kan nimpuk. Nggih. Lan jani Kukur. Nah. Si doang timpuk. Nah, kita bareng-bareng. Nah, timpuk awake. Nah, bener. Ah, ya. Mainan kalau usane. Mana kan? Tiang lah kedis dong. Iya. Mana? Lah kedes mana surat-suratnya? Iya. Kedes apa mau surat-surat? Dia kedes bisa nulis. Jani nama kejang pengada hak milik yang paten, pengada yang putih pengawang-awang. Ngawak. Tiang nimpuk, tiang morosen bekena ulung dini. Bukti mana? Bukti ini kedes nih. Ini kedes pula nih. Naon nih kedes nih, apa mau timpuk busan? Mendayan siapa Terus timpuk kemudian ulung. Sesaat kedes kena timpuk doh. Men rago apa ha rago bisa nuduk kedes nih? Dini ulung. Apa ada ulung dini cang lahang? Mencang ulung dini? Di sini mas. Senyuk flut pencang lahang cia. Mungkin kita jelek jenang nih no. Ada ci kedek aci dua. Kene Duh hak saya kedek. ada kedas sebelum ada nanti kena nuduk. Sing nak cilik kena nyuang. Kengken Jadi nih. juang. Nama nuduk. Melinci duduk cang juang cang. Kenyang. Sinjangnya. Cia jak cang ngomong. Isengnya jangan menyamu aja ya. Menci barang juang cang ken kedua. Belet siapa cawe. Cek rebut kedis dong. Ora asik demen. Tuh, ini memen ukur ini. Ora asik. Pokoknya aja kaleh, aja tepuk. Aja kaleh. Biar mungkin jauhnya jangan berjalan. Kan? Ija lihat sih. Ije tepuk. Jadi kini nak. Sing ngajacang sih. Hah? Apa sih menyamu ngajacang? Di pelangan menyamu nih. Lah nih dopang nyamu nih. Kalau kena sih ngajacang berbeda saja nonton. Maksud sini kengken berbeda kengken. Yang berbeda pendapat sih ngajacang. Jadi Kang Ale bener-bener mesti jawab mati jawab hidup. Aja mulai. Oh, Yang di mati lah kengken. di Madinah jemak apa mulai kayak gini? Nah boleh apa mulai? Biar mati biar hidup apa mulai? Sing ngajacang dong. Hah? Kang Sen tulis cara cicing borosan. Oh, halenya nih cuma nih Maksud ini, manipuane. Ingatlah, hukum karma pala. Wah josan nyemak itu-ituan karena pales sakit dimakai itu. Cenat to kedajak kencang. Dojeng rumah karena pales. Sengaja gitu. Oke dong. Hah? Jalan. Luca yang lidah kali ngaji aja. Yang penting masak. Nah, luca.
jange. Tiang metakon. Menang. Do ngejar Gus, do ngejar. Dados weden ngangge bungkung riye boleh. Iki ibun tiang icen iki. Sira pesehan ibune. Ki sareng amun ndak nawon ki sareng. Di Iya nih, di dia ibu kena make. ibune. Ring pondok. Ring pondok. Ring pondok. Nih, ini aja. Dong saja tiang lakar melajang medagang, ngejani ajain malu tiang medagang. Mani puang, tiang nih kepekan meme nih jumah. Sampun ang sumenya parindekane punika. Napi malih ne mangke di tiang sampun makte sanganan. Pacang Metro adol dagangannya, metro dagangannya. Benar. Ne jajak ino subuh misi. Jajak kipeng masih bemisi. Wawahan mekejang masih subuh misi. Mapan rerainan Rainan sekolah. gumi ne jadi. Nye nawang lais nye diragu medagang di pekan. Mai sengalit Jalan, terus. jalan. Ije laku janilan kepekan laku panglio anake nawang. Oh, samilang gending-gending ya sing kamilang magending sing nawang laku pengamen. Do lebihan magendeng buduh orangnya. Jerau. Jenang jerone jelek ta mriki jang. Nyorang jelek jenenge. Si jelek orang. Lono di paling bagus sama ini. Oh, dia paling bagus. Weh! Do mulut itu dah ngoyong yang punget panggungnya. Bini tengok itu tengok. Wah. Ini dagang nih. Woi. Jangan banyak kau bang makan. Saya tanggung jawab. Ilidang panake. Pasek udang pasek gua beli nukan bosnya. Ini menteri pasar ini. Orang sugih jang. Jadi gini nah. Saya alih awasi dagangnya itu. Belanja pada isin dagang, saya kadang yang melihat ciri-ciri dan identitas seseorang yang aneh gitu, aneh hilang itu. Kita nah. Oh, itu menteri pasar nih, Di Intel. pasar. Nih, tukang apa nih? Ya, pengamen. Penyanyi. Pengamen? Yang menggendeng butang lemas, ayo Maya. Duh, bulas-bulas. Bisa, cang mati menggendeng, bisa nih. Butang lemah udah menggendeng. Mau belanja lu makan. Makan. Bayar. Bayar kata lar, bayar mengejar. Ayo, apa yang menggendeng? Sing, heran dagang. Sabuk dagangnya carup pelangi kok. Bisa menggendeng? Bisa. Gendeng kok. Ah, gendeng. Nyanyi. Ceneng nyanyi ya nih, ceneng. Berapa dibayar? Bapak Menteri Pasar. Aku Ramen pekat nih. Beli aja anak di pekat. Menteri Pasar. Ngadok angso. Bangso tuh. Angso bedak. Apa tuh? Sing nawang anu. Apa? Jerapah. Ini bagus jerapah. Jadi. Sar. Wuh. Cama takon deh. Apa nih? Takon. Nu ya ada pabrik jelemo kene ya. Nih takon. Kinang gini. Takon dulu. Sing. Ih, konya kan jelek. Rago ke bagus so. Jelek. Wih, no jelek, ne bien jelek. Ne bien. Ini cuma. Tadi aja misi apam nun. Apa hati? Cuma ini misi apam. Barak tuh. Ih. Cai jelema sakit biri-biri cie. Nah, catimpal kan cia. Sakit biri-biri. Di Pangawan. Aman ada jelemo jelek-jelek ini uli bangli mah. Ini jelemo salah cetak nih. Oh, salah cetak.
cap nih cap 99 nih. Diolas nah. Oh. Dewo gak penyetaan nih. Cang pesen dulu. Ada yang cibatako, Cang. Sing yen kene jeneng. Jeneng lemo ni Cina lemo sung ni. Weh, ini pekan nih. Ah. Nit, mau belanja apa kita nih? Saya Maya. Hah? Sekat, kan? Yang bener. Bah, bensin solar mama, Bang. Jangan Maya. Ini kan. Ngelamet. Ada penyetakannya Nune. Nah, Apa orang situ? Penyetakan Dagang. dulu. Neru, dagang, tenang. Tenang. Duduk. Tenang. apa tenang? Udah. Biasa. Enggak. Tiangnya Pak, bantri pasar apa ni teko? Enggak. Ya. Ya. Ada penyetakan ini saya nenenan. Saya ngerti gelang nih. Nih maro. Nih maro. Raja uli angin ribut nih gelang lah panas. Oh. Raja nih, yang bong orang dua gong gede, 5 tali manupah. Kalau bisa ada nanya, yang orang cepok 5 tali, bang penol dasar tali. Apa, Pes? Bang limo selai. Bes ngabo. Sing. Iya ngelah. Ning bagus. Sing sedang sengan namang lemot itu. Jadi ini pekan nih. Nih pekan iki. Kingaang. Cendot ang cening. Ya. Jambot ang ning. Baik. Alon-alon ning, alon-alon. Nah, Ya, ini nih. maro gaya penyanyi. Apa penyanyi? Hah? Yang ada jelema kene jelema salah cetakan nih. Apa yang salah cetakan namon nih madan cincin kita mani no. Kalau yang cair awak kuluk peking. Dia nyampe nang neman lume palung 5 meter mau keser. Ini artinya S3 nih. Begitu. Stroke, sedo. Donen karuan ane gelam mati. Pasti jana ane mati sing hidup. Apa kan dia? Anak gelang nih. Oh, putra lagi. Nih gelang lah panak jadi kayak ajak gelang. Tadi bagusan putra nih kan aja nih. Makin ke pasar aja putra nih. Selanang. Biar serendang. Cen nih ada bayu apa deh? Macam petumasan niki kantor dan sanganannya. Nah. Ada Pasti bayu. pidane boleh imunisasi nih. Ada gitu. Boleh nyuntik nih. Sing beluung suntik. Nih Cen. Kau Nih Cen. Tuh. dan kau. Nih. Nih. Nyen cening. Tijang duwe piana. Sekan. Sengen. Pangungnya pelih lakarnya. Pasti jajo ngolong-ngolong. Bos ranang seneng sing engken. Dia palat jenasen. Iki napi piana. Nyen kengken tuh cening. Asane parek niku nggih. Nicen tuh. Saya ajak dua niku. Ya apa? Wal. Dini mau pulih. Ayo. Oh, mesti ya tadi kuli di ya. Ya kerang tukang sapu, tukang sapu. Tukang tawang, ci suwot ci di secanda di tukang sapu. Dia dari tukang cacat dan tukang sapu. Sapu jado cek sapu. Bung ya dadi GM. Ulatnya yang ngoten orang kan sini kalau di GM. Nggih, GM apa tuh? jero mangkung. Kadang jenderal manajer. Nanjak jero mangku. Juk ngai gen singkat dan panak gelane.
Mangga niki nak tukang ngamen niki. Nih, ngamen iki ngamen. Man kuli itu sing bisa mudah kene ya saja nih. Puniki genten pepas Ngamen apa ngamain? sing pangaya penting ngomong cing remak. ngaman. Yang gitu lan balu. Ini pengamen nih. Ngamen puniki pengamen. Iya, pengamen. Ngamen. Nek ngamennya ya ngaman. Bayan gitu lu kan. Satu lagu kudu gelah maya. Di tiang maya. Aduh nih ada macam di tiang maya. Artin nih aduh nak nih surkehin kan. Di tiang dan suge. Mudah bani maya. KKN dom jam kerjaan. Satu lagu selai kali. Udah, mudah. Maya. Pang bayan maya pang bede inglah. Satu lagu 1 miliar gitu nah. Paling ngaleng liu Bija aja ada pipes. ya Pahang yo. korupsi. Ini jek panak lajak nguruk kan nih jek. Ini kan bisa mengeneng. Yang besone bisa. Nyalane pengen lakar ane ngamen nyakar menggending kan mau bayar kan nyalane kata. Nah kalau bayar, nah menggending baru menggending. Ini kan Woi, ini ajen sebang sih lemah kelaman bisa menggending sih. menggending. Iya. Nih, Kuda apa nih Maya? ih, aji kuda satu lagu, kebayang, ingat kan? Bayar. Tak sekat. Wah, setak seket. Pas mudah kau ganyaan setak seket. Kuda. Kerebelah nah. Hayang teluk panak gelah. Jek sing Kakak sekat nih kan 250. ini kalau menggending Injil puniki pianak bijang pacang megending ngamen. apa kalau menggending mas? Nggih. Jangan dados duet nggih. Tadi. Sira nika jade. Wesne domnyin, dompesne jangoyong. Cise mageneng yo yen duet duet. bijeng eleh kene biyen. Kan ada celemek. Mangapal, Lungan batu makan. Mu ditu. yang duet aja panak jangan sing tadi pok. Harus joh atur jarak. Atur jarak. Oh. Nah. Ini Mungkin tadi kira. Me besek kan luang kene jak dua. bos dua dah. Dua nene becek nene. Sing tadi ngusut-ngusut. Ibu ke bos. Ini kan apa ya upan-upan. Weh, agat ya. Berarti Nuri nyanyi ya? Nyanyi. Nyanyi. Dia dapat duit banyak. Ya. Oh, dak bisa ngomong Bali. Tidak bisa omong Bali. Tes kan men. Dulu make. Bisa ngetes. Tes. Tes. Nih tes. Men kontak. tes ya tes. Apa? Masuknya ini masuk. Panasnya lagi tes. Ini ternyata ini dia penyanyi yang sudah berpengalaman. Nah, bagus. Karena caranya megang mic lain. Oke. Dia megang mic tadi kan begini. Yang penyanyi marah-marah nak kene sini. Nyah-nyah nu. Yang dia kan jak gemal lagi. Ya. Lagu Bisa. Bali ya. Bisa pe, tenang aja. Bisa lagu Bali, Pokoknya bisa Pak lagu Mantis Bali. liu kengken carane jani. Anggon, untuk apa duitnya? Nganten. Nganten. Ajak wafelnya. Eh,
bayang. Lo menyanyi tuh, cek mundur juang. Hah? Iya. Mana saya bayar di cek mundur nih? Pasang maju. Kenwang itu pasang mayana. Ayo pan jagang lah. Makin dumon. Masih bercanda. Sapu silo pacang naur iki. Nah, wes. Adi tian contoh tian. Adi contoh tian. Yang pisan si tiang suwe gumadi tiang nyantos pengroh beli makin si dari tiang kepangguh rengangan beli Kado sedewa Riki. beli sampun ampuni kepanjangan Suryani beli ke gumadi wadah pudran beli Beli suku menyet. Mapan ada Cina ali-ali. Tuh beli eling. Tekian ali-ali itu. Sangkane kedis, nanan itu irah rau. Duras tampakin di hajong ratu dua gong putra. Bagus sedewa. Aksaman kuku dan ajimu. Kanto sedewa dur kadi mangkin. Sedewa wawu eling ring aji. Ampuran kuku dan ajimu. lihat pamekas ni makin kawiak yane undang kayun beli gumadi sani lungsur di tiang diagung sampun api gumadi pemagen bini sani sampun lintang tapi ke yugi beli memagia sampun iku beli Adi, wicarane di puri silang janus, mules sangkane ni aku. Pusakan beli ini malingnya ke ni aku. Anggono mati aja sih. galang gumadi antuk di tiang makin sampun iki sanantuk yen tiang mau niki sakit mana di tiang kanos kelapu-lapu di tiang sarang pianak tiang keduduk ada imeme sarang dapur dukung walas sang rien sampun api sakit mana di tiang ritat kaleri ketik yang pacang iring ang beli wali budal beli Sampun aja dewa semuanya. Sekantun beli murid, beli selut lakat musaku. ratu dua putra Nendan sanang cokre pacang sumenya ngiring sambetak kita kirian di kiring ponok di tiang. Bekas meme. Kuanten ledang pisan kawen tanane kawan pisan. Bekas meme, gelah nyuk semayang pesan, buat pengobatan meme nih. Lego nutup pianak kelah. Nenten sandang panjang pisan. Sane mangken cokre dewa sampun presiden ketemu sarang putran duwene kalon sareng kawin duwene. Dumadak sehide sang yang pramakawin. Presiden kayang kau kastran cokre dewa nenten bepasah kedua. Ya belum saja gitu. Gelah kau kalau kelakar singas di pondok meme nya. Ngiring sangiring mata kita kirian Rumah beli barang-barang.